Dyn ni yma heddiw yn Tywyn i ddathlu 2 o gynlluniau Menter Môn, Defaid Amlbwrpas a Gwnaed a Gwlân. Diolch am gael ni ar y fferm heddiw. We've got lots of stuff planned today, so we'll start with presentations, then we'll move on to a Q&A, and then we'll have some shearing and some workshops with Gillian as well. Y rheswm dyn ni yma heddi yw i ychwanegu gwerth at Wlân Cymreig. Trwy raglen arloesi Gwnaed wledig, dyn ni wedi gallu creu bryd o ddefaid Amlbwrpas ar y fferm yma a fferm ger Cerrig y Drydion i ddangos bod modd cynyddu gwerth y Gwlân a hynny heb beidio cyfaddawdu ar ansodda chynhyrchiant y cig. Da ni wedi rhoi AI Merino i ddafad byr Romney, a wedyn da ni wedi cael ddafad Amlbwrpas sy'n cynhyrchu cig a Gwlân, gobeithio. Jyst dros flwydd oed wwan, so da ni wedi cneifio un neu ddwy fanna heddiw, jyst i gael gweld be da ni'n neud fo'r Gwlân a sut Wlân sy'n dod ffwrdd o'r ddafad. The lower the micron, the more valuable the wool. All you're doing is taking a measurement across the width of the fibre. We test a lot for the cashmere industry and they are obsessed with micron because this is selling for hundreds of dollars a kilo. So micron is so important to these industries. Wel, wedi bod yn ddwrnod diddorol iawn heddiw yma. Gweld be mae John a Gillian wedi gwneud efo'r Gwlân a dyrru gwerth ar y Gwlân i ni fel ffarmwrs Cymru. Dyn ni wedi gallu dod â phobl ar draws y wlad a thu hwnt at ei gilydd i ddathlu Gwlân fel adnod yn ogystal â ein prosiectau ni Gwnaed a Gwlân a Defaid Amlbwrpas. Mae'r prosiect Gwnaed a Gwlân wedi bod lot o help i ni, wedi bod reit llyddiannus, swn i'n dweud. Mae yna werth mawr i'r prosiect Wlân i gael ffarmwrs dod at ei gilydd i drio cael mwy o werth i Gwlân. Mae'n beth da iawn i gael pobl at ei gilydd i gael cymdeithasu a sgwrsio, pawb cael syniadau at ei gilydd.